tim lawm no, koj los nrog kuv nyob nrog kuv ua ib lub neej zoo na ntawm na. Koj cuag kuv, koj tsum hlub hlub kuv lawm. Coj koj los ces yuav coj mus tso quav nyuj los tso quav npua, koj thiaj ua kuv ciaj kuv neej kuv ua kuv quav. Ua tej quav nyuj ua ces coj mus ntov mam haum, coj mus rau txiv mam haum tej kom txiv mam haum thiab txi, es koj kav tsij mus cawm ib tug neeb tus yaig tuaj kho kuv xwb Nuj Nplhaib. Txiv rog txiv mam haum ntau ntau thiab tsis muaj chiv tso thiab ces kav tsij yog ces kuv me tub nqa lub qe lub ntim los txiv tsawv neeb hu kho koj niam saib. Kuv cawv qe, kuv mam hu ib tug txiv neeb tuaj kho koj na. Cov txiv neeb ntawd koj nyiam tus twg nkaus? Cov nam kho coob coob tus twg tib lo Nuj Nplhaib. Ua li los no ces kuv mam ua tib zoo tsawv. Tsawv kom ntse ntse os na. Hnub no tus sab kuv tsis lam muab coj los hlawv, lub qe kuv tsis lam muab coj los tsawv. Kuv coj tsaum ntxawm puag pem Toom Tais los txog tsev lawm zaum no kuv yuav coj ntxawm los kuv poj kuv sev kuv tsawv lub qe coj los coj hu ib tus neeb tus yaig tuaj kho kuv poj kuv sev zaum no mas. Yog tias kuv tsawv tau a, txiv Yooj no mas nws tseem tsawv ntseg nrog. Tsis tau lawm tiag. No mas zaum no kuv ho tsawv txog Soob Mas na, Soob Mas, Soob Mas yog koj nyob ua neeb ua leej kho tau kuv tus poj tus sev rov los no mas tseem tsawv ntseg nrog. Soob Mas tsis los kuv ho tsawv yawg Nroj seb. Tus nyuj mas coj los hlawv, lub qe kuv tsis lam muab coj los tsawv. Kuv poj kuv sev zaum no los ciaj ua kuv neej kuv dab lawm tiag, kuv thiaj hu nws los kuv thiaj tsawv lub qe hu txiv neeb txiv yaig tuaj saib tuaj xyuas. Tias los no mas txawm sawv ntseg nrog. Ub, los ntxawm. Es muab lub ntim ntxeev no qe thiaj nyob tsis poob ne. Twb los tab mas ntxawm, tsis tshuav npua tua ces tsawv ua ib zaug es tsis tas ne. Hnub no tias yog kuv coj txog lawm tsis tas hu neeb hu yaig los tau, tsuj plig los txhij los txhua tej dab tej qhua kuj los kaj los huv ces vau tuag nthi hauv no na lub qe na. Ub ntxawm los kawg li ntxawm, los ces txeev no xwb tsis tas ua neeb li. Lub nplhaib no li ces tsis ua neeb no kom chawj tiam sis mas no koj coj kuv los txog ces koj, yog koj kam ces koj yuav iPhone rau kuv no, xab mas nyam no cov hluas coob coob ces lawv kov kov Facebook es kuv xav xav kov Facebook thiab. Koj yuav lub iPhone kom kuv kov Facebook thiab kuv tau saib Facebook pom teb chaws teb na. Ub ntxawm, paub tias koj nrog tsov mus es tsov coj koj mus nyob hav zoov hav tsuag, noj quav qaib quav npua xwb tsis muaj iPhone kov li. Tab los tau tsev, xyoo no es kab tsib thiab twb tsis los nqe pob kws los, yawg Ntxoov thiab pog quaj no tus muab coj tas lawm xwb, twb tsis tau phem lub nqe. Es npawg Xya los npawg Xya twb tsis ua num tod es ua cas nawm tau. Li Nuj Nplhaib, koj kom yuav koj tsis kam yuav kuv tsis siab na Nuj Nplhaib na, yuav lub iPhone kuv kov. Koj ces tom xeeb roj kuv tom tsov koj tsis yuav iPhone kuv kov kuv tsis zoo siab Nuj Nplhaib. Twb tsis muaj nyiaj ne, tsis kam Nplhaib. Tsis muaj nyiaj ne ntxawm. Koj tsis kam, tsis zoo siab tsis kam tsis zoo kuav ntag. Tsis zoo kuav, Nuj Nplhaib, koj mas sib phem tshaj koj, koj tsis zoo kuav tiag tiag li na. Koj los koj mas sib phem tshaj. Kuav. Phem li na. Twb tau peb hnub es tsis pom ntxawm los li. Tsam ntxawm mus tsoo kuav tiag mas, tsam yus ho nco nco ntxawm na. Nuj Nplhaib, kuv yog koj. Koj niag tsov mas koj tsis tuaj ntsia. Koj tuaj cas kuv tsis ntsia. Npawg Tooj na, npawg Tooj, los kuv nug koj seb hnub koj twb kwv tsov yam txha mus qha los ne. Tsov tsis ntsia. Koj txoj hlua tsis txaus puas yog? Kuv mam los tom koj. Twb yog hnub kuv ev los txog nram tus tais npe tsov khiav os. Tuaj es tus niag koj cov nqaij qha koj nqaij tsov wb noj no kuv noj qab qab zoo li nqaij npua, yog koj nyiag koj niam tus npua tuaj puas yog? Yog li koj xwb ces khiav mus. Npawg tsov, Koj tsis cia tuag los qhuav ntsej, rau no tsis txawm mus Tsoom Kuav lawm, wb nyob qha qhuav mas. Koj muaj peev xwm khwv koj yog txhaj, txawm coj los lawm. Koj tsis hlub tsis cia kuv. Tsis xav li ntawd ne. Thov nug koj, hnub ib txog puas nram Tooj Tais Npej, koj tsis tso kuv yoov es koj cia li kuv tuag ne, koj tsom kuv rooj tuaj kwv kuv mus qha koj neb noj tab tom ntawd kuv mus txog pem lawv thaj qos ntoo, muaj ib lub ris dai saud, lav tib plag quav hauv puas yog koj no. Tsis, tsis npawg Tooj, yog hnub ib koj thiaj tuaj lob los tshuaj tuag no, koj huam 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 ib hmo na, koj mam li sawv tuaj caum cuag peb na. Huam mas huam, lav mas lav tag, lav nkaus nkaus, lav lub li siab txhob hais mob siab. Hnub ib no tias koj ntsib cov theej nias nram tseem tsa na, koj thov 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 lawm koj li tim no mus txog tshuav ob lub qhov hauv caug nyob ntawd. Yog niag yuav qaub mos lawv poj niam lawv muab ntaus xwb tiag. Dab theej koj ntag. Txaij rua plhu li. Ntxhais, ntawm lawm los kuv txaj nyiag siab es rov mus ntiav. Tab mas hais kom tag, pawg ntuav ntuav tim kaum dag noj qos, tsis yog, noj qos, qos lais qos ntoo lais mus tag peb cab no tag, ntuav kua tsib twb tsis ntuav qos. Cov qos tsis qub lawm tsw tsw ntxaij cov no. Npawg Tooj neb mus npawg Tooj ntuav, koj coj npawg tsov, zaum no Ntxawm tsis nyob ces koj los qha qhuav kuv los qha qhuav ib mus caum Ntxawm. Es kuv paub lus Mes Kas ces kuv mus koj paub ntxhiab ces koj ho hnij wb tau Ntxawm qab mus yom, mus tom no. Tom no, tom no lawv los meej. Tsuas kuv koj mas koj vwm vwm koj tuam tuam mas koj qaum liab ntug kawg kuv zoo siab kawg. Txawm koj tuam tuam lam qaum liab ntug ntug ces lam. Ntxawm, koj no, niag tus ntshiab puas yog Ntxawm koj? Ntxawm yog koj sav? Ntxawm yog koj tuaj tom no. Cas neb niag tsov tom nws koj tsov tsw ntxhiab niag nuj phaib cas neb tseem kwv neb plaub yam txha tuaj txog koj thiab neb tsis yuav iPhone kuv li koj tom qaib tuag qaib npua tuag noj kuv rhuav neb dhau kuv thiaj tuaj nrhiav Tsoom Kuav na. Koj niag ntsej muag Tsoom Kuav koj, koj muab plhu diam tuaj coj kuv tus ntxawm mus thiab. Koj yuav mas, yog koj swm, koj swm cab tam khwv des ej. Ev tias tau cuam no los ntawm los. Ua kiag zaum ib kaum tuaj ua kuv na. Tso me ntsis saib. Koj ntshai tsis tau. Yog koj ntshai li tso Ntxawm nrog wb mus. Khiav mus tsam ib pliag koj, nws Tsoom Kuav ruam no muab ib lub thaj ntxias coj Ntxawm rov qab xwb. Tsoom Kuav txhob muag, txawm koj ruam ruam koj paus li twb ntug ntug thiab na Tsoom Kuav. Ntshai, neb siab phem luaj. Neb ces neb siab phem neb xav tuaj rhuav kuv lub neej kuv rhuav neb tshaj li. Ntxawm mus wb mam hlub, mus tsov wb mam hlub koj. Es peb mus dhau los kiag ces mus txog tham ua, tham ua ces peb los mees la peb mam los. Es los txog no, los tsev los ntxawm. Yog peb caij lub tsheb tid na puas yog? Yog, lub tid ne. Tsov ces, tsov thauj tsov es koom av tsis txhom ces tsov tsis ntoo mom los tag. Peb nyob los plaub leeg, peb peb leeg saum tsheb zaum no es peb tham pem yom. Ntxawm, koj hnav tiab ces koj tuaj pem no. Koj zoo cas lawv pom niam tais. Ntxawm, es nug koj ib los seb, koj yuav yuav kuv los koj yuav yuav tsov? Noob Nplhaib, Noob Nplhaib, tsov ces tsov tom qaib tuam thiab npua tuam koj noj xwb. Yog kuv yuav ces kuv yuav yuav koj, tom qab no thiaj yuav los iPhone los kuv kov Facebook Noob Nplhaib. Yog tias koj xaiv kuv ces tab sis mas kuv lam yuav koj. Kuv xaiv koj mas iPhone kuv lawm. Yog koj xaiv kuv ces nrog kuv mus. Tsov, txhob tu siab. Li cas los mus kuv mam rov qab mus khaws cov qaib tuam nram peb zos noj. Noob Nplhaib, pluag twb tsis muaj mov noj koj tseem mus keeb. Tsov, qaib tuam thiab npua tuam kuv noj dhuav dhau. Ua no ua quav hnev twb dig tsis los los ces kuv mus nrog Noob Nplhaib nyob thiaj los iPhone kov Facebook. Tsuas es yus tseem tsis tshua zoo nkauj los ua lus yam zoo nkauj ntxhias. Es koj txhob xav cas na, kuv nrog Noob Nplhaib mus. Noob Nplhaib, ces koj coj kuv mus, koj iPhone kuv lawm. Ces mus. Ntxawm nrog Nuj Nplhaib mus lawm, tsov kho siab tshaj. Nram ntxwm thoo tsis muaj tshuaj tua, tuaj txog tus taim chim siab, Ntxawm tseem keeb Nuj Nplhaib xwb. Nus khav ntxam seb noj cov twg tuag ua ntej. Cov no yog tshuaj kub hnyiab, cov no yog tshuaj xya hnub. Tsis paub noj cov no ces ntshe huam ntev ntev tsam lawv tuaj pom lawv cawm los ciaj. Cov no xya hnub mam tuag tsis mob ces. Cov no, cov kub hnyiab no ces haus ces tuag sai mob. Ces haus cov no xwb los. Tsam tsis qab diam thiab. Nkees nthev ntshe yuav pw pem no tuag xwb lauj. Wb nyuam qhuav los cas kuv siab nyuam poob nthav li, ntshe muaj xwm txheej dab tsi koj ntshe wb rov qab mus saib tsov mas. Ntxawm, ntshe cov koj lub caij dua khaub hlab koj poob nthav siab. Kuv lub siab poob nthav li, tsov ua cas kuv lub siab nyuam poob nthav li. Ub tsov, cov kuv pw tsis ntawm koj. Tsov, tsov koj cas os? Cawm tsov. Tsov, ua tsov haus tshuaj kub hnyiab xwb. Tsov, kuv tuag los tseem dai vias tsov. Tsov tuag ntxawm. Nuj Nplhaib cawm tsov na, tsov twb yuav kuv ib zaug kuv twb muaj ntsis nyiam tsov thiab os. Tsov, tsuj ntxim tuag tsis tuag, cawm tsis los li. Ntxawm, tsov twb tsis muaj chứng minh thư, tsov twb tsis muaj npaum hiam na. Koj mus txog ntawd lawv tsis kam thoob, tsov twb tsis los haum niam. Ua cas? Koj cas ua koj nrhiav tswv yim kom los pab los tsov mas, rau qhov kuv twb muaj ntsis hlub hlub tsov thiab os. Lawv tau tuaj coj tsov mus nram phom ntab. Ntxawm, cawm tsis tau tsov los txhob tu siab, tseem tshuav kuv mas. Nuj Nplhaib, kuv tu siab kawg os, tom li tsov, hlub kuv kawg, tsov mus tom qaib tuag thiab npua tuag kuv noj kuj qab kawg thiab os. Ntxawm, twb xav tias nyob teb chaws ntxwm thoo, yuav xav tuag thaum twg tsam koj ho mus noj tej haus tshuaj ib hnub, tshuaj tsuag noj tej tuag thiaj coj mus thoob los thoob tsis ciaj. Es tuaj teb thaij doov taim no, chim siab los noj qhob nplooj tej mus thoob los los rov ciaj zoo qub. No los tsov tsis noj tej niag tshuaj tuag, tsov tseem mus lawg tej tshuaj kub hnyiab coj cas cawm. Ua li yuav cas no, tuag ces kav tsij xwb los? Tuag kav tsij xwb, zaum no kuv ho noog koj seb koj mus tsoom kuav, koj lub neej zoo li cas. Li Nuj Nplhaib, kuv qhia me, thaum twb yog chim kuv txog tias kuv pom peb niag Yias Txiv Lwm lub tsheb nyob tid na, kuv cia caij kiag tid puag nram Nab Pov, kuv txog puag nram hav luv kuv cia tso nrad, kuv nyob lub tsheb dub dub tid mus puag tim Laus Kaij, lawv cia thauj kuv mus tso tom no, cov tsoom kuav ces mus txog tus yawm nyaws phom, tus yawm nyaws phom ces lawv nyaws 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 kuv ces Kuv chim siab, nyuag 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 txog tus yawg ruam ruam puas tag nej tuaj coj kuv es nws ruam ruam na, nws twb muab kuv cob ntawd lawm, es nej thiaj tuaj nrhiav kuv xwb Nuj Nplhaib. Ntxawm, es yog koj tsis caij nej lub koj tsis mus caij yawg txiv Lwm lub, koj tsis caij mus tso puag nram Pov Toog no ne. Yog tso nrad, lawv twb nug nug kuv tiam sis mas kuv tsis qhia, kuv ntshai lawv paub kuv, kuv